Nyampe ya. So, jumpa lagi. Hari ini kita ke air terjun di Renggolo di Sukidolo, Kediri. Bukan tangga bang, enak. Enggak. Ini satu kawasan dengan air terjun Dolo. Jadi untuk tiket masuknya itu sama. Satu orang 5.000, motor 2.000. Tempatnya juga lumayan nyaman. Ini gak ikut, ini dekat, itu lagunya udah. Oh. Yuk. Jauh mas tempatnya? Dekat ya? Aksesnya cukup mudah. Parkiran gratis juga. Ini udah mau sampai. Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly. Sudah sampai ke air terjun di Renggolo. Terjun kedua di Kediri. Sini juga fasilitasnya lumayan komplit. Semuanya ada, warung, restoran, toilet, dan buat mandi tentunya ada. Wah, bagus ya. Searching for higher ground, can't see in front of me. My enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly. Air terjunnya luar biasa. Air terjunnya seperti anakan tangga.
ini sepi banget, jadi nggak bisa rame-rame. Tempatnya juga lumayan serem ya. Ini pesona Indonesia dari Kediri. Ya, teman nunggu di atas kecapean gitu ya. Look into my eyes, my heart beats like a drum. You listen to my lies. Love is far to come. Your love is far. Running at the speed of light, kissing at receding lights. Calls me in this morning to light. Just goes on. Selesai. Lama-lama orang nggak nikmatin juga, nggak mandi. Itu dari teman-teman. Ini saatnya balik. Terima kasih banyak yang menyaksikan. Ketemu lagi. Jangan lupa dan subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.